فضل على البرية يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته، وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك، وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا،
ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد آمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا، مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي.
يا إلهي وسيدي وربي، يتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة، وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثوه، يسير بقاؤه، قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين.
ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك، وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك، أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة وكل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني
وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير تنزله أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب. يا ربي يا ربي يا رب. يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب. يا ربي يا ربي يا رب. أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا رب. يا ربي يا ربي يا رب. قو على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر لي زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نصبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي،
فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. For the marhumin of your family, your community, and all marhum mu'mineen and mu'minat around the world, in particular for the ulama and shuhada of Islam, let us recite Surah Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. According to some narrations, these are the days when we are remembering the birth of the granddaughter of Prophet Muhammad, the daughter of Imam Ali and Lady Fatima, and that is Sayyida Zainab Salamullahi alayha. Salawatullah Muhammad wa ala Muhammad. One of those chosen personalities, one of those chosen figures in the history of Islam who played a very important part in the mission of Karbala, in the mission of Imam Hussein, in the preservation of the religion of Islam. And so, very briefly, I would like to just speak about one lesson that we learn from the life of Lady Zainab, the way in which she represented the culture of a Muslim person and family and a proper understanding
of the teaching of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Because Ahlul Bayt, they are not only role models for our practice, they are not only our teachers of how to pray and how to worship and perform our Islamic obligations, but they have a way of living and interacting in this world. And that gives us the ideals of our culture, of our life. Not just what we do, not just what we believe, but also what we should aspire to, how we should wish for our own lives to proceed. And one of the lessons that we learn from Lady Zainab salamullahi alayha, and in general from the ladies of Ahlul Bayt alayhimus salatu wassalam, from Lady Fatima Zahra salamullahi alayha, from her mother Lady Khadija salamullahi alayha, and from her daughter Lady Zainab salamullahi alayha. These ladies of Islam, these ladies of Ahlul Bayt, they teach us a lesson that is not exclusive to ladies, but they are often a more visible example of that ideal. The ideal is not just a feminine ideal, but it is an Islamic ideal. It applies to Islamic men and women, all who wish to live their lives according to the values of Islam. But in some cases, it is the ladies of Ahlul Bayt that illustrate that value more clearly for us. And the reason for that is that their lives were not as visible and as public. And what is that value that I'm speaking about? It is the desire to acquire virtues, acquire knowledge, acquire ability, not to show and express it to society, but rather to serve Allah subhanahu wa ta'ala alone. And in fact, to prefer not to have to show it than to have to demonstrate it and to show it. So for example, if I am seeking knowledge for the sake of Allah, then do I wish for only myself to have knowledge and to have better knowledge than everyone else? If I am seeking knowledge for myself, then I'm happy when I know something and you don't. I'm happy when I know more than you. Because what does that mean? It means that I am going to be more prominent. I will be the alim and you will be the awam, or you will be juhala. And so I will feel that I am more knowledgeable, more qualified, more superior to others. If my goal is my career, if my goal is my advancement, if my goal is my personal interest, then for me to have more money than you is good for me. For me to have more power than you is good for me. For me to have more knowledge than you is good for me. Because that's how I can show that I am better. But if my goal in seeking knowledge is to serve Allah subhanahu wa ta'ala, then when I see you know as much as I do, I feel happy that the teachings of Islam are spreading. I don't feel jealous. I don't feel like I am less worthy. I don't feel competitive. I don't feel like showing off. Why? Because I am seeking knowledge not to prove I am somebody, but rather to honor the teachings of Ahlul Bayt. And when other people know
then those teachings are honored better than when they don't know. So I won't be stingy with my knowledge, but rather I will want to share it. I will go out of my way to find a time to volunteer, to teach, to share, because the goal is for the message of Ahlul Bayt to spread. So you see the very different perspective. Our society always tells us to get ahead and then look after your interests. Right from when you apply to college, you write an essay, you make a portfolio, you learn how to sell yourself. And then in your career, in public life, in private life, in our professional life, that's often what we have to do to get ahead. And in that context, there's nothing haram about it, but there is something dehumanizing about it. When I spend my life selling myself, then I am making an idol out of my own self. And so we have to remember that if society is always telling us to do that, and we need to do that in order to advance in our education, in our jobs, in our careers, that should not be how we think about ourselves. That should not be how we think about our soul. But rather, my relationship to myself, my relationship to my soul, my relationship to Allah is based not upon what I can say and show and express to other people, but rather it is based on my humility, my khushu' and my khudu', and how well I can serve Allah. Ubudiyah. So why is it that the ladies of Ahlul Bayt, they are often the best and most visible expression of this value? It is because the men of Ahlul Bayt, they lived a public life. Even though their intentions were only for the sake of Allah, but people did not always see that as clearly in their life. So after vanquishing his enemy, our first Imam and the hero of all of the battles in the lifetime of our Prophet, Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam, when he smiles, then people think that he is proud, that he is arrogant. When Amr ibn Abd Wud spits on him and Imam Ali turns away from the battle for a moment, when Amr ibn As in the battle of Siffin acts in a dishonorable manner and Imam Ali turns away from the battle, somebody looking at that scene might say, you had a chance, but you are now just showing off. Many people, even the companions of the Prophet, they misunderstood that when Imam Ali smiles after a battle, it's not because he is proud or he considers himself better than others. It is because he is showing gratitude to Allah, that Allah allowed him to serve Islam. That smile is not arrogance. That smile is humility, and it is ubudiyah. But you can't see that because people only saw the words of Imam Ali, they saw the facial expression of Imam Ali, and they interpreted it according to their own personality.
visible personality of Imam Ali was to be there in every battle, to answer the call of the Prophet before everyone else, to be there at the forefront in defending Islam, in defeating the enemy. And if you look at that, you might say this is somebody who is ambitious. God forbid. Ambitious meaning what? They want to always be at the forefront. They want to always be in the most prominent position. And people accused Imam Ali alayhi salatu wassalam of being covetous. And this accusation came most of all after the death of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. When Imam Ali and Lady Fatima went door to door in Medina asking people for their support, the enemy started propaganda. How covetous is Imam Ali? Covetous meaning how much does Imam Ali want to become the caliph, that he's going door to door, and he's even brought Lady Fatima door to door asking the Ansar for their support. And Imam Ali responded to that propaganda. He said, is it envy if I ask for what is mine and what is my right? Or is it envy if I steal something that is not my right and that I am not qualified for? Those people who took the caliphate, which was not their right, which they were not qualified for, which they would not be able to take care of properly, are they the ones who should be accused of jealousy? Or is the person who comes and says that this is the job of a professional, this is the job of somebody who is qualified, and I should have that position, not you, is that person to be accused of envy? So Ahlul Bayt, because they lived a life in the presence of others, sometimes that ubudiyyah, sometimes that khushu' and that khudu' was not as visible. It was present. Imam Ali and Lady Fatima, they were two sides of the same coin. The humility, the worship, and the courage that was present in one was present in the other. If Imam Ali fought on the battlefield and demonstrated his courage, then Lady Fatima was the one who stood up against the oppression of Ahlul Bayt and showed her courage in that battlefield. If Imam Hussein faced 30,000 enemy soldiers on the battlefield of Karbala, then Lady Zainab faced thousands of enemy soldiers in the court, first of Ibn Ziyad and then Yazid in Damascus. The worship, the courage, the attributes, they are the same. But the visibility is often different for us. So Lady Zainab salamullahi alayha, she was somebody who never showed her courage, her eloquence, her attributes of piety while there was no need to do so. In Karbala, Lady Zainab was either 55 years of age or 56 years of age. Because according to narrations, she was either 1 year younger than Imam Hussein or she was 2 years younger than Imam Hussein. So Lady Zainab was either 55 years old or she was 56 years old in Karbala. And throughout that life, you will not find that she gave one public khutbah. Although after Karbala, when she gave a khutbah, then those who were used to hearing the khutbahs of Imam Ali preserved in Nahj al-Balagha, they said it was as if Imam Ali has come back after 20 years. Lady Zainab's eloquence
reminded them of the eloquence of Imam Ali. If anybody else had that eloquence, then they would have displayed it, they would have shown it, they would have tried to make a career out of it. But Lady Zainab was the daughter of Imam Ali. She had that knowledge, she had that eloquence, she had that courage. But she wasn't hungry to say, the world needs to know. I need to put it on Instagram. I need to post it for everyone to see. If people don't see, it's going to go to waste. Lady Zainab trained Awn Muhammad. Lady Zainab trained Ali Akbar. Lady Zainab trained even her younger brother Abul Fadl al-Abbas in the art of love and service to Imam Hussain alayhi salatu wassalam. Salli ala Muhammad. And she didn't say people need to hear about my eloquence, and if I don't publicize it, then it will go to waste. Every one of those heroes that Lady Zainab taught and trained, they are a whole, complete encyclopedia of eloquence, of courage, of greatness. And the same thing we find with Lady Fatima, the same thing we see with Lady Khadija. This is the lesson that we learn from the ladies of Ahlul Bayt. This is the lesson that we learn from Lady Zainab. Develop the knowledge, develop the humility, develop the ability, the capability. But then don't feel like you need to put yourself out in the forefront and be recognized and be seen by others. Serve, and if you can serve invisibly, then that is better. But if there is a need, then you should be fully ready and able to serve publicly. The experience and courage and qualifications and capability should be there. Lady Zainab salamullahi alayha was the hero of Karbala, not just because of what she did in the days and weeks after Karbala, but because of how she lived her life for the 56 years before Karbala. Although it may not have been public, but its benefits, its blessings are there with us until today. And that is a lesson for our ladies and a lesson for our men as well. That we try to develop our abilities as a Muslim to serve, not to show, to be ibad, worshippers, and not to advance our interests and our career. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to elevate the rank of Lady Zainab in paradise and to grant her our greetings and to grant us her intercession. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give our men and our women that sincerity and that humility which we learn from and which we see in the life of Lady Zainab bint Ali alayha salatu wassalam. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Muhammad. And with that, inshallah, we will stand for ziyarat. السلام عليك يا رسول الله السلام على علي أمير المؤمنين السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام على الحسن والحسين وعلى علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي والحسن بن علي الزكي العسكري والحجة بن الحسن القائم المهدي عجل الله تعالى فرجه
فسهل الله مخرجه وظهوره وجعلنا من أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه. صلوا على محمد وآل محمد.